Manipur thokliba Irang Asi state Asigi Wangmadagi Sillaga Thokhanba Irang Haibagi Chap Chaba Khudam Phangle haina Irang Asiga Mari Lena Thokhanba case kaya thiziliba National Investigation Agency NIA na phongdorakli Hiram Asiga Mari Lena organizer Jeffong report amana hai NIA na chathaba investigation sing da phanglakpa report ki matung ina Manipur thokliba Irang Asi atopa leibak singdagi Sillaga thogalakpani haibase mayek senglei Irang Asi Thokhanba Sillaga Singda State Asi May Changdam Pambadagi Kudek Lanmi Singda Sel Yauna Lan Tobada Changba Polam Kaya Mating Pangakli Atopo official Amana Phongdorakpada State Asi that low kind of Sillaga Kuchukulai Sing Asi Ayamba Myanmar Romdagi Lakpa Oibana Lan Asi Thokhanba Khonabada Myanmar Romdagi Miyoi Canada a Jowo Hodang Lore Haibase Kangmangam Kulai sing ase local oina lamdam asida fangba amadi sizinaba kulai amata nate masidi Myanmar-dagi narol da pusilakpa matam ga chunaraba khuchukulai ngaktani NIA gi investigation asigi matung ina land asida foreign link yawre haibase yamna mayek sengle haina organizer ki report asina mayek sengna pale ningsing bay yabade Mizoram-dagi Solomona kauba miyoi amada Manipur thokliba land asida khuchukulai kaya barum supply tawrampagi maral da mahak NIA na fagatpa lekrabani Lokaina kulai supply tawribasing ase Myanmar-dagi naronda kulai kaya Mizoram-da pusilaklaga Manipur-da amuk supply tawraptuna Irang Asi hena chawthokhankibani investigation report sing asigi matung ina asigumba anti-social elements sing asigi mathangi target ase Mizoram oirakpa yai haide Irang Asi hena chawthoraptuna awang nongpogi state singda sandorakpa yabagi chingdaba leibana Manipur-da thokliba Irang Asi athubada loisil hobagi thangai fadaba lei hainasu pau asina makha tari